ovo dobro. Jesmo se zadržali. Ovo radi da posadi. Ti što god posadiš ne mereš onaj... Ne bolje vam grube. Tako? Žicu? Kuća od Stojana Tokića. Čekaj, ni frizure, ništa nismo. Jake. Sretan Božić. Hvala i tebi. Hvala također, moj Branko. Mare, sretan Božić. Hvala također. Sad ti notar svijetliš nešto. Evo, Camara snima. Ti svijetliš. Jesi? Bavari! Bilo tada. Ja bilo crkva do mene. Ne mogu kažeš razbavno, ne mi baviš Bavari. Evo ovo je od Miška Šumanovića kuća, Miškova kuća. Sada sljedeća, idemo u nju. Eto kako si pio. Nema veze jedna. Evo ovo je jedina kuća di slame ima. Ne čini u selu, ja ne znam, nismo više na jednom. Tradicija Boško, ne valja je Dobro došao Boško. Sidar. A vole kad prije, nemoj šutać. Sve najbolje. Sve najbolje. Sad, dobro, ne boli, a... Zna ljudno više jezika, ne ja. Naš Suahili je. Ali nema duži jezik od tebe, šta ima veze? Evo ovo je kuća od Joze Šarca, Jakšinog sina. Ima spletku dobija. Najbolje mlada. Dobra je gaz. Kako je? Je Hercegovina gdje je nekad bila. Kuća od Ivana Šumanovića, Pikana, sina pokojnog Grge. Marko, dođi na vam. Aj, gaz! Onda me više snima. Više me snima ovako. Nemojte mene što Ne mogu nas isto. Ti sad reći, Australac nikad dođe bude... Anđuša, okreni se malo prema kameri. Anđuša. Reći, gledaj, i oni živi aboriđeni. Kaži da mišaju. Ima i lokale, i De, Ivane, šta ćete popiti? Aboriđeni i oni živi. Ajmo. Bitno je da uđemo, nema šta. To je najvažnije. Bikan, Miško i Boća. Ovo je kuća od Bože Čučića, Boće. Cure, sve najbolje. Hvala. Bože, kako ste? Sve najbolje. Sretan Božić. Evo komšil. Nisam ga ja vidio. Bili. Ti boli. Bili. Ajde, prolazi.
Ko da je zala. Lipo se učitali se pravi. Ja kružim. Zvali jedni i drugi. Ja sam rekao s ljudima se treba Ja čutičati. kružim, a ne znam. Vidjeli smo si kremelja, ali... I nacela koji... Kuća od Zdravka Markovića, sina Božinog, što je nanovo nedavno napravio kuću, nova kuća. Izvolite. O, ti ćeš mi u kontra svjetlo. Aj Bože, škola neće za Australiju. Hoće baš za Australiju. Breda je žena iz Lima. Baš za Australiju će ići. Šta je te pop? Život na televiziji dokaz. I maluni. Više je Pa snimaju. cijeli dan. Ne. Više je snimaju. Cijeli dan je ovo dan. Ja sam mislio više snimaju, Do da. večere do 90 sati. Ne, dobro še inače. Ja sam mislio Onda i snimaju više. običaj zetovi punce dolazi. Mučno. A mi ne iđe. Nije njima da bi je radilo Livljani. Sreće od Boga, žene se i samo Jel? Da vidi ove plaćena, crna sve plaćena. Daleko, znaš, ono je cijeli dan običaj. Ne, nije, isto da moram više. Neće niko ići dolaziti. Kada hoćeš ići. Neće Bogom, šta će malo koliko, stica. Hoće stica, hoće drvo znači. Pusti van, ima na masa. Noći, ima ovdje vidi. A nije ste spremni, vidim gazde nema, jel da? Evo, ono je od pola 1 do 1, rekao je. Hoće sad. To mi slave, šta što? Ma ne mogu ništa popiti. Ne mogu ništa. Misliš ovdje mu danas nije. Kuća od Bože Markovića. Brato, dio, svoj Živjela sretan Božić. Ajde, nazdravit ćemo ići, oni ispričavaju Evo, nazdravit ćemo i... Daj, naspi nešto, nazdravit ćemo i... Čavajte vi. Sita kuda, morate vi se svi malo sviđa, nismo ne odmah se. Samo vidi. Ajde, Evo, nazdravit ćemo i njemu. A neka mučajte, i tu je. Stitali smo, ispije vrak, šta nema? Vidite, doćeš se stitaš. Ne bar kamenu. Ima najda susjed, nazvani njega. Evo, daj nešto naspite. Njega je ovoga nazvani. Daj bilo što, evo, najveću bocu. Evo, kako ćete čaša, ja sam odmah... Daj Branku, samo ažba. Uzmajte. Nemoj puno. Malo, Bože, naspi. Evo, Štefan. Daj. Evo, Štefan. Dede, još to... Došta. Evo do ručka smo obišli sve kuće ili većinu kuća. Ovo nam je pržna birtija.